bini a rang puisa rokno chwng kunu phansi uansukna rok chwng kunu phansi giyan kaiya, chwng abono naio do. Hwnkhe mo twi nwng khiklaiwi naisigwi musuk bwsa sikla, sikla ma sikla sano naisik khoido chwng rang chanai mo thoina thuk thangkhe hwno oro. Nogo twi kiphil khe? Nogo. Atorok khai twi kiphilno sagadi. Abo posu pakhi bo no maya nango. Atorok hinjakmani markhai dokho nangkha. Sanjana cancer wngmani rwngno twi kisa sanai. Sanjanani buphasongni nok ani Bidhan Sabha kendro kinaro kwlaio. Borok khe Koilanpur Bidhan Sabha kendro kwlaio. Nukhung belai biyalo tongo. Kubui kok norokni bwskang sawanw. Bongni ration card porjonto buini yago bondok rijak. Khobor manwi chini block president Olendra Debbarma tei ani takhuk aronino Wanderlingni Jiku Debbarma borok khairokjagwi bongni ration card no surogwi rikha. Sanjana no aguli tu phainani bongni rang puisa kwrwi. Khobor manwi kaisa chubai kha borok. Ang Facebook o nukha. Aichugo nugwi ani bwkha tongmaliya. Ang thangkha hospital o. Thangwi malaikha, borok bai kok sakha, buma bai kok sakha, bono naikha. Ebong chubanani bagwi ani Facebook twibo ang scanner riwi kobokha, bongni scanner riwi. A dino ang chubai kapkha, ani je tham tongsa mansa chubai kapkha. Ebong bongni bwskangono, bumani bwskangono, tai bini mama da sabo ganao sab tongnai, bongni bwskangono ang Koilanpurni MLA Pinaki Das Chowdhury manani bidhayokno ang call kai sakha, nini kendroni Sanjana Debbarma khoroksa cancer bemaro belai kwlai tongkha, bono kisa nwng chubai ma khai chao. Khe bo sakha, "Dada, bini buphano rohordi." Ang sakha, "Dino buphano rohordi," hinwi. Ten dino rohornani bagwi ang sakha. Bwswk dinni pore thangkha. 17 da 18 dinni pore. Abo ta waisa sawi se. Ano borom gwnang bidhayok MLA Pinaki Das Chowdhury ano sao, "Nini borok tabuk phaiya kho." Ang kaisa borokno sakha, "Thangdi," hinwi. Thangkha. Je bini nogo a dino bupha thango, bumama bo thangna bodol. Ano Pinaki Das Chowdhury phone khaikha, "Dada, o borok rok phaikha, ang borokno check ri rohorna da? Nwng sakai ang 75,000 ni check ri rohornai. Rohordi, chubadi nwng bono, chubakhe belai khe kaham wngnai. Ang nono belai belai khe hambai yapharo." Bo 75,000 ni check ri rohornai. Omtwi khe kwbangma borokno ang sakha. Ang bongni nukhungni borokno poramorso bo rikha. Kwbangma borokno Mukhyamantri somoi pesu rohorwi bui kwbangma borokno chubachu mankha. Ang borokno sakha, proti budbar Mukhyamantri ni je sorkari quarter o Mukhyamantri somoi pesu hinwi achugo. Norok aro twlang thangdi, ang bini wngkano PS no sawi ang nongni mungno dai rwano. Borok thangya. Thangliya borok. Tamo tamo khlaiwi borok Bombay thanglaikha Tata Hospital o. Aro thangwi ano call khaikha, "Sir, chwng oro phaima ba borti si maya wng tongkha bwle." Tangwi borti maya. Karon oroni borok refer kagoj twlangjakya. Tei nwng kiya sai rwdi. Ari Bombay ni Tata Hospital ani sinijak kwrwi, ang tamokhe sanai. Erpore khai borok aroni bolai phirok lai phailaikha. Chini takhuk Pohor, Bishal song tei koyek jona. Bongni family o chuba laikha borok, ang nukha, ang naio. Hor sal kobogwi lukurokno sak network disturb ni bagwi bar bar khai bondo wngwi thango. Ang saka, Pohor tei Bishal songni je chubamung, bongni je sacrifice, ang proud khai ma sao. Ao, Pohor tabuk simiya buino chubai phaio. Ani para gana ono bini dada ani no gari chalokmani. Bo sao, "O beton bai khai ang pusokya kaka. Ani rubber dog tongo, ang rubber nai. Tini Facebook tino teisa nukha. Majra siljakmani chini Pohor, chini Bishal, majra silmani. Kha dukho nangkha. Jodi kebo chubawi tongkha khai, chwng to thangwi maya, hoito chwng puisa lephe lemni rwi chubakha aswk se. Kintu borok nukhung yakarwi bono chubakha. Samaino rang puisa lukurokni thumlaimani lekha mano twi le se oro kok bangwi family bini mama Amit Debbarma hinwi je nukmani. Je omorok je samani no belai khe chaliya. Ang aphuru bo bong family no sao, jodi nangkhe ano call khaidi ang chubanai hinwi. Jekhana borokno poramorso rwui ani kok se nangliya hinkhe kai ang aroni kutulwi phaikha. Kwbangma borok ani oro phaio, ani MLA hostel o phaio. Ang saya, kwbangma borok ani oro phaio. Bemar rokni, cancer bemar rokni. Ang jema twi chubai rohoro. GB hospital o admission wng phaikha kai bithi paimaya. Ani oro phaio. Ang jema twi lepse lemni chubai rohoro. Kintu ang koinai chini Pohor tai Bishal no bwkha ta baidi. Nini norokni bwkhano swbainani bagwi lukuno norok hamjakmani obono luku bai swkaknani bagwi kwbangma borok kwbangmano chukli ri tongmano, hamya kok sai mano. Ahai phano kaisa tongo, Kaitor norokno naikhlai tongo. Ishwar norokno naikhlai tongo. Norok hamari mannai. Norok je bemarrokno na naiwi chubai tongmani salsa omoni kothoma laibuma swijaknai. Norok ta uansukdi, nokni kothoma swijak glak hinwi, nokni laibuma swijak glak hinwi, swijaknai. Omono nokni thani ani kwcharmung kok. Khwnai mankha da norok, borom gwnang sir, MLA sir Ranjit Debbarma samani, Sanjana songni nukhung belaino kwrwini nukhung, borokni nukhungo ration card pondo se bondogwi chajak, amswk kwrwini nukhung. Tabuk social media o Sanjana ni bumasongni mangpili bo kasawi phaikha, bui borokno rang lub, rang lub hwnwi comment rok khaima bai. Bongni nukhungni borok rok belaino kha thwijak, belaino kha baijak, lukurok bai mwtwi khe hinjakmani. Tamni hinkhe nukhungo bo sikla sajwkma sori hamya. Tai social media rogo bo borokno rangni lub, buma bosong rangni lub hinjakma bai bongni kha baijak hinwi kaisa mangpili kaisa phaimani nukha, nugwi mankha na norok video ni puila o bini ma bongni bwkhani kha baijakmani kokno sai khwna rwmani. Tai Sir Ranjit Debbarmani kaisa o mangpili o sakha je, Mukhyamantri ni headquarter o protek bubar din no Mukhyamantri Somo Pesu hinwi kaisa achugo. Aro rogo thangkha khe kwrwi borok onek borok rokno chubachu mano. Aro chubachu nanani bo, bo kok sakha hinwi bo sakha. Hwnkhe norok o mangpili o khwnai mankha na je Mukhyamantri ni headquarter o Mukhyamantri bai malainani Somo Pesu hinwi kaisa achukmani achugo hinwi. Aro thangkha khe hamya chaya lukurokno onekno chubachu mano hinwi bo, bo sawi khwna rwkha. Rilai ano phare, mo twi khlai nwng riya riya hin tongo, nwng ya, nwng kaisa salai ba ai ka aro bo aswk bo siya. Mumbai o khe aro bo gosiya. Aro bo gosiya bole mai.